E mo na toi whatalo whatu sa mo le atunu pelele nei vaenga o le afiafi. I le suafa manu malo tato li o Yesu Keriso. E toi o whalofa ma whatalo whatu ai lau polo kalame. O le toi whausia ainga. I le nei vaenga o le afiafi. O le atato a mata i le tatalo. Matou whamuina lava oe lo matou atua. Lo matou tupu silisili. Wa leo matou au lia mai le nei afiafi lo alofa ma lo wanga le lei. Matou whaftai te mau matou tini tau nuu mai fo le nei vaenga o le afiafi. Wa le tua le whawawina o le matou au nanga i ate oe o lau polo kalame. O le toe fausia ainga o le matou tatalo ta maanga le lei mai. I le mai moa whafunga mai o si o matou atu. Anga lei lau au auna o se mea whainga ruenga le lii. Ala waa atuai lau fina ngalu so matou atu no pele o Samoa. Whamanuia i maota malawa. Whamanuia i tāpua inga mau o ta mamtina matua. Whamanuia i tāpua inga au auna totofia le lii. Matou whaftai tele ta maa i le nia fiafi matou maua se avanoa le lei. Matou te tofa ma whaasoa le lii lo lava fina ngalu. A wā se lumana i o manuia o Samoa moa tai hau. O mātou wala au lea. A la atu ia Yesu lo mātou ali i whaola. Amene. Ma amene. E toi whaatalo whaatu lau polo kalame. O le episode na walu nei o tātou polo kalame toi whausia a inga. Ia toi whaawawa tuai le nei fiafi e mua ona toi whaatalo whaatu. Tātou whainga paanga ma le tātou TV sfulu po tātou RCTV Channel 10 i le ofisa mamalu e ma se foi o le pulenga o le whaatama o le tātou au nanga le sunga le whawhiangainga Paulo Mikaele ma le whatua whaftai tele i lau tau nof tatalo whaftai foi ia i le taptap ai mai ia o anga i atu tātou por kalame i le aso ma le aso whaftai tele ia le manatu mai fo i nei tua ngā ruenga ia olo maua i pēr le avanoa tātou te so tau au a wale tala le leia le li ia Samoa alo mai o le tātou por kalame le nei nea fiafi leo le a tātou tala noa e pēr na sila mai lunga o le tātou por kalame o le mamanuina e le atua o le ainga si o tātou toe ai si o tātou toe mata ia i seisi fo'i tu tātou te tala noa ai ia wale fesoso ani mai o le upo le atua mo tātou ni vaenga o le afiafi ina ia tūlanga le lei le mafutanga matua ma whanau ina ia tūlanga le lei le mafutanga whanau ma matua o le ata lea ua umona vali e le tua na amata mai lava i le whaapoiponga ia o le tane ma le whawhine le ua o ina tupu ma ulu ola le ainga ia si o tātou wawa ai o non nei fo iwai tau ma nei talu fau o lo tātou iai ia tele lava mea o lo tūlai mai tele mea o lo tupu ia ona o le toi fo'i o i tātou i le whaavai wa umon whaatau to mai e le atua mo i tātou ia i pei o na tātou iai, pei o na o wina i tātou nawa se sila mai lungo o tātou po kalame o tātou tusili nae whai mau au o le whaalai au po le whaasoa fo le nea fiafi o le whaataotolom tau po swima fitolom whai po ono whaafonga maia o le a o whaita wina wafionga le tua mai le tusi al whaataoto lo tau po swima fitolom whai po ono o le pale o toe ina o whanau a lātou whanau ia. O le whaamata ngofia o le whanau o lātou tamā ia. O le pale o toe ina o whanau a lātou whanau ia. O le whaamata ngofia o le whanau
o lātou tamaia. Whamanuia mai le atua le whaitauina o lana fiong pa ia le nei vaenga o le afiafi. Tauina ia ngō taunga I loto ma ai o fina ngalo si o tātou atu no pele o Samoa. Ia le upua le atua le lea atu ilunga o le ea le nei vaenga o le afiafi. Ia tāoso I fo ilu tātou whainga malanga. O le ata lea wa uma o na mamanuina e le atua I totono le ainga. O se ainga e whaavai le atua, o se ainga o lo o whai le tamā maulu, o lo o whai le tina ma whesoasoana. Ai maise o le whanau, ina ua uluola ma tupu le ainga, ina ia malama lama le lei, alo ma whanau I le vā ma mātua, ai maise foi o le vāo mātua ma whanau, ina ia manino le vailiu lea, ona ua whaingatā ni yaso, o tātou ia yaso whaingatā, ia ua o fo le teime e whaali ei le poto ma le ata mai o le tamaititi. Ai ngalo ia te I lātou le whaavai wa umo na whaata oto I le toi totono le ainga. Male mamanuina I le toi le ainga I lona tūlanga e tau ona folau ai o tasila leo vainga o lo o whaima whala I au ia te I tātou. Leanga o whanau o le tofi mai le atua. O whanau o le whaamanuianga mai le atua. Le lai a vea le nei tusi ma le nei a fionga mai le atua. Ia e whaima natu au tu o le tātou polo kalame nei vaenga o le fiafi. I le toi tapu e ina o tātou ainga. Toi tepa I o tātou ainga. Toi whatulanga o tātou ainga. Ina ia le leo na mamanu. I le tulanga na mamanu ina ai e le atua. O le ai sila I le salamo fo I le se laulua sumal fitu. Le ua lau sila fia uma le au whātua ma le au whaitau tusi. Ia le telen tātou whaalongolongo ai le taimi o le loto tamaiti ai mai se foi o le aso whapito o le whanau. O le whanau o le tofi lea mai ai Iova. O I lato uma ua whanau mai o le taui lea mai a te ia. Fe mei lai o le tala le tuspa ia e pei o u whana I le lima o le toa. I ia leli e whaapea lava a tali I o tau le lea. A o le atoanga o le whaamanuianga o lo I totono o le athionga le to whai mai amu ia le tangata ua tumu aila nautu. E le mai la tau pea la tau tala I le whai totoa mai e ita mai. So o le whanau o le whaamanuianga mai le atua. O le whanau o le tofi mai le atua. O le whanau o le taui lea mai le atua. Ina ua tātou I loa le lei le whaasinomanga, ua tātou I loa le lei le whaavai, leo wa uma o na mamanuina e le atua, po le ato le ainga, leo wa uma o na vali mai e le atua e ala I lon tuspa ia. Le ala a o ina mātutua ma tupu ai, le tofi lea mai a Iova. Mai lātou uma o e ua whanau mai o le taui lea mai a te ia. Le ala whai mai o le pale I lātou I ulu o toi ina. O whanau o lātou whanau o le whaamata ngō fie ina leo I lātou. O lātou tamā. O lātou mātua. O le mea mita ai tamā maltina. O le mea e la ngona I le whangai e tia. Pe awa ai atu I lea. I le whanau o lo sawa vali ala o le li. O le pale la le iulu o toi ina. O whanau a latou whanau. Ai o le whaamata ngō fie ina o le whanau. O latou tamā ia. So o le whanau o le tofi mai le atua. O le taui mai a te ia. Le ala whai mai e pei o le u whana I le lima o le toa. O i le toa. Le tamā o le ainga. Le tamā o le no. Le tamā o le kalesia. Le tamā o le whanau. E pei o le u whana I le lima o le toa.
Amene. Le whanau le whe mea o le pale o toi ina I lātou. I ia leli. I whapea lava ata li o taulelea. Mai amu ia la le tangata ua tumu oila nautu. A waele ma I lātou pe a lātou tautala I whaitotoa mai ita mai. I ia leli. O le tau waliwalinga leo le ata o le ainga na whata oto I le atua. Le tau mawhaili tātou por kalame toi whamanatu. Ma toi whawhangu. Awane I ngalo. O le pale o toi ina o whanau a latou whanau. O le whamatango fie ina o le whanau. O latou tamaa ia. O le manuia, o le whamanuianga. O latou matua, le tamaa ma le tina. Tonu la le te whaafonga me lea fiafi. O se toi whamanatu lea mo I tātou. Toi tuu mai o luma. Le mamanuina e le atua o le ainga wa umona whaata oto mai e le amatanga. Umona o a oina ai tātou. Wa le upua lea o le poto e peo tātou. A o a oina mo tātou whaitau mai ai. Mai lo watali ia e tausi polo a inga lautama. Au a foi e te tu lafo ina le upua e o atua lautina. Manatua mai whanau o le tamao le ulu o le ainga o le tinao le whesoa soani. A le whai mai le tala le tospa ia e tausi polo a inga lau tama. Au a foi e te tuulafo ina le upu e o atua lau tina. Ia leli, o le tamaititi potola, ma le tamaititi usitai, ma le tamaititi e whaalongo I lona tamama lona tinao. E na te malamalama I le ata wa umona mamanuina e le atua mole ainga. Whai mai ia e fusia I le au noa I lou loto. Ia asoa I lo ua. A e savali e taitaina I oi. A e moe e leo leoina I oi. A e ala e tautala I ma oi. I ia leli. O le polo a inga. A louta maa. Ma le a oa oina mai loutina. Ia whaila lea maa, whai ma fuse lea unoa I lo loto. Ia whai ma asoa I lo ua. Ia leli, e taitai nai oi, e leo leo I nai oi. Ia leli, a e ala, e tautala I ma oi. Mea uma ia, e le aise mea I totono le ainga, e le ia oa oina I le whanau, e le ia nga I atu le whanau, le si tepu o le soifuanga whaalea oa oina. A mata toi totono le ainga pe a fai e tausia le tamae ala I ana polo a ina pe a fai e le tuulafo ina e le tina e ala I lana sasa malana o ina malana o atu mi ia leli a ola ina matua le tamaititi fe meia e fai mafusi e le au noa I lona loto e asoa I lona ua, a savali e taitaina I o ia a moe, e leo leo ina I o ia a ala e tautala ai, le tamaititi, e tautala tala ai, e le aise mea e toi ngalo, e le aise mea e toi mawhaina alu ese ma le tamaititi, le mea ua uma o na o a ina ai. Mi ia le tulea, le polo a inga lona tamaa, ma le upu e o atu a lona tinaa. Le ala fe mai le tala le tuspa ia. Le tau wali atu le mamanuina e le atu o le ainga. Le whaatautonga e le atu o le whaavai o le ainga. Fe mai o lea, o le malama fo I lea. O le upu o le ola. O le malama o a inga fo I. O le ala o le ola lea. Lona winga whanau. Awane e alu ese man le taiyala wa umon whaata oto e lauta maa ia te oi. Awane e alu ese man le leo leonga lautina ia te oi. Mi ia leli. Awane e tu ua le whautua lauta maa ma lautina ia te oi. Tupulanga tala vou. Ai ei nisi tangata e pito silio na sa saa iei au whaafita auli. O mea e te lua whaafsanga I lau savalinga. Wa ai lauta maa.
va ai lo tina o le upu moni na mai le atua le fai mai al tala tuspa ia e tausi polo a inga lo tama aua fo'i e te tu'ulafo ina le upu e a'o a atu a lo tina a soa i lo loto a soa i lo ua fai mafusi i lo loto e tai nai oi e leo i nai oi a e tautala e le wha mai nai oi i e o lo no nofo mai lea fai to toa o le ai o le upo le ola o le upo le malama lama le ua o ina ai tatou o le ala o le ola lea au e te mamau malo ta mamalo tina amene au e te mamau mau matua tango e matua i va ili po le upu fa peritania fo le consider life from a parent's perspective pe vai lo tama pe le iloa lo tina se mea kango e matua i sa saa lo loto i lo tama ma lo tina ma fau i le olanga mai le vainga matua mi ia le anga nga mua ma maulo tama ma lo tina i le olanga ai te le i whanau mai ai te le i soifua ma e ola mai le nei la langi. Le ise meo le soifuanga i le malamalama ai lo tamama lo tina. Le ise whaafi tauli, le ise lu tau e le i ui mai ai lo tamama lo tina. Ni ia le ali. Al wha malosi le al tatou toi fausia a inga le fiafi. Wa ai le mamanuina e le atua le a inga. Aleluia. To low lava. Ia leri. Toi va ili le lei. Ia vainga le olanga e te mafau ia. Mea e te fia malama mea e te fia i loa leo langa le nei. Leanga o lo tamama lo tina o lo fai masuli wa ai o le aina. E a o e tala vau i le mea i fina ngalo i ai le atua. Ma tai o i le mea o lo o tala noa ma i ai le upu o le atua. Ia nei vai tau wa tele whanau o pe o le fia no nofo mo lato matua. Ia le li. O telefana ua lato o ese mamatua. O iei whanau o le toi fia no nofo mo lato matua. Aua nei nganu o whanau o le tofi mai le atua. Pi ia le li. Tatou sa vali malie le fiafi tatou por kalame whasoa. Toi fausia a inga. Toi whaatulanga o tatou a inga. Toi tepa i le ainga. Aua ne i muta lea o ina o tatou whanau. O le ata leo le ainga ua umona mamanu mai e le atua. Mantua le whata o toi lua swuma le onu alon whai upo e onu. O le tama e tusa malona ala. A o ina toia ina oia. E le toi tea e se ai. Vi ia le ali. Ao whaatonu, sasa, vi ia leli. Ao laina nalu ese maoe, ao ina matua, ao ina toe ina. E whaawau le lava o onga i whanau a lato whanau. Le ala whai mele tatou mau niwa inga o le fiafi. O le pale o toe ina, o whanau a lato whanau. O le whaamata ngofi e ino o le whanau. O lātou tamaa ia. Mai le tāua le upu le atua talavu. Tama, teine, o oio le tupulanga o le mālo le atua. Aue te tu ua lea, le polo a inga lo tamaa. Aue te tu ua lea o atua lo tina ia te oi. Le anga o tau o le whanau o tau whanau.
o le pale mata ngofie I lunga o ulu o toe ina. Ai ale ai fo ia toe ina. E le mawhai ona, e le mawhai ona mata ngofie o tau whanau. Ia le li. Pae wawa ai tātou tusi, nai whai ma natu au tu o tātou whaasoa le nea fiafi. Amene. O le pale o toe ina o whanau o lātou whanau ia, o le wha mata ngofie o le whanau, o lātou ta maa ia. Amene. O whanau o se wha manu yanga mai le atua, o whanau o le tofi mai le atua, o le taui mai a te ia, le anga leua umona whata oto mai e le atua lea, le ata o le ainga leua umona mamanu e le atua, e sawa vali maui ai lana whanau. E iaila le pata le tama ma le teini, e iai fo I le vaenga le tama ma le tina, e le mawhai ona, e le mawhai ona se ai le o mai o le tuspa ia te I tātou. Amene. A tātou wawa aila I le o mai o le upu a le atua. Whai mea, o le tama e tusa mauna ala. A o ina matua pe toe ina lava o ia. E le mawhai ona toe tea ese ai. Vi ia le li mai yala o le atua, mai le mea na o ina ai o ia. Vi ia le li a tātou woi tua le teu nomelo mta upo e ono, anu thai upo e ono malfitu. Whe mei ia iai fo I lo loto o upu nei o te whai atua ia te oi I le aso nei. O le upu lea le atua na ave ia mose ta watu le nu o Israel. Ia iai lo loto o upu nei o te whai atua ia te oi le aso nei. Samo ai. Toi ma manu o tātou a inga I le mena whata oto mai ai e le atua. Mai leo tala le atua na whaiatu ia mo se whai atu ia Israel. Ia e matua o so o ai lau whanau. Ma ia e tau tala ai. Amene, pe a e nofo I lau whale, pe a e savali fo I le ala, pe a e ta oto, pe a e tu lai fo I. Ia e matua o so o ai lau whanau. Ia, amene, ia iai fo I lo loto o upu nei, o te whai atu ai ia te oi le aso nei. O le awhionga tu tasia le tua, leo a saunoa mai, mo oe, mo au mai tātou umalava, e le ngata o le vaenga le whanau e te tauona whaatino, a o le vaenga fo I al tamama le tina e tauona whaatino. A o le tama e tusa mo ngala. Teu I lo loto. Amene. Ia matua o so o ai lau whanau. Yala o le atua. Tautala tala ai. Nofo I lo whale o savali le ala o. Amene. O le tūlai. O le nofo I lalo. Mea umala. A o tātou whanau I mea I whina ngalo I ai le atua. Amene. Mi ia le li. Aua le tu una le sasa. O tala na tu spa ia I le fata otolo mta upo sfuma tolu alum fai upo e lua sfuma fa. Ma le tala le thionga le tua o le ua tu una le sasa. Ua ino o ia I luna tali. A o le ua alofa ia te ia. Ua sa ili lea o inga mo ia. I ia le li. Ai awa nei ngalo mātua. I ia le tua leanga le ua tātou iai lea. Leo tātou iai le teimi o le lingi mai o le mana o le ngangpa ia. Whe mea, e perofetania o tau atali I mo tau afini. Ai whai miti o tau toe inga. E a o la ia tātou whanau. E le tu una le tātou sasa. Ai a o mo tātou sa ili lea o inga mo I lātou. E o I lunga o ta upo le alofa. I ia le ali. Ia le a fia mtangi se fisoasoani atu al por kalami. A o le leo ai al pumate fangu mo oi. Le anga o le upu le al tuspa ia wa umon tātou whaitau mo tātou whalongo ai. O leo wa tu una le sasa wa ino o ia ilona tali. A o leo wa lofa ia te ia ua sa ili lea o inga mo ia.
e le o le koe matua I sasa I le amo, o le ale tūlanga, a ia sasa ma o a o ai I lunga ta upo le alufa. I ia le li, au al tuuna sasa. O lewa tuuna sasa wa ino ia ilona tali. A o lewa alofa ia te ia. Ua saili lea o inga mo ia. Amen. Ia le li. Ia le tua. Lea foi na wha manato ele apostolo ele kalesia I Efeso. Lea na whai mai ele tala al tama loa o tau tama foi. Awane I wha ono o tau ia o tau whanau. A ia tausi. Iai ia o inga mapopo inga leli. Lono winga. Whai mai awa o tau tama awa ni tau wha ono e au tau whanau. O le winga o le mea o le taimi e tuku le sasa. O le taimi e tuku le o inga. Wo tātou wha ono ia tātou whanau. Vi ia leli e whai mai ia tausi ia te ila tau ia o inga mapopo inga leli. Tau maua mai sa moa le ata le wa umona mamanuina e le atua mo le ainga. Ia le lei le vao matua ma whanau pe on tātou whaasoa le tātou pokalame e le lua vai aso taluai o le vao matua ma whanau. Ia le lei le wheso ta inga. Ia le lei le va ili ina. Ia whe malama I le whanau lo lato tiute ma lo lato mtafa ioi. Awane I kolosia e lato le laina e le taun kolosia. E ava, e matau, e whaaloalo, e mingau I lauta mama lautina. Ia le li. Ia le tua. O le mamanuina le tua o le ainga wa umon whata auto mo tātou I le amatanga o mea malava. Mai tau mai fo isa moa lo watu no peli. O lea lava e saua le ngā luenga le pōli uni. Ngā luenga le mālo le pōngi sā. I tau mawhai e wha leanga poro kalame ma mea wa umona whata oto e le tua mole ainga. O le tātou sa wali malia la lea fiafi I le wha manatu mai o le upu a le tua mo tātou. Leo o tātou o I le tūlanga whanau tautua nā tausi lo matafa ioi. Tausi le lei lo tiute. Tausi le lei le vāo o e malo ta mama lo tina. Ia serious. Awange I ai se whaapalapala. Awange I ai se le whaatāua. Ia e loa le lei. Tausia lo tiute ma lo matafa ioi. Iau tau wawa, iau tau mātua I leli. Iau tau whaalongo, iau tau mātua I leli. Upua ia le tamalo Paulo le kalesia I Efeso. O tau le whanau, iau tau whaalongo, iau tau mātua I leli. Aleluia. Awao le mea tonu lava lea. O se tang mai titi la po se atali, po se afafine le whaalongo, iau lato mātua. Lono winga wala tau le ustai. Wala tau le matau le mewa umona. Ma manu mai e le tua le ata o le ainga. Ngā lai whai maitala al tuspa ia a wao le mea tonu lava lea. Ia e awa I lauta mama lautina. O le waitu la fono lea wa iai le mea na fola ina mai mo I tātou. Amene. Ia serious oi lo tiute malom tafa yoi whanau. Usi tai lo ta mama lo tina. Whaalongo yo tau mātua I leli. Ngā lai whai mai ele upua le tua I le tusi atu le apostolo le kalesia I Efeso. A whai tau te whaalongo yo tau mātua I leli. E manui ai oi. Ma e nofo tulu I ai lungo le lau ele wa fōi na mai ele tua ia te oi. Si o le whaafua loa ina o lo bolanga I lungo le neifunga I le ele. O lo wawa le lo ta mama lo tina. O lo whaalongo le I o tau mātua I leli. A wao le mea tonu lea. Ina ia manui ai oi. Ma ia e nofo tulu I ai lunga o le
lau ele ua fo ina mai ele atua mo oi. Vi ia le li. O loo mamafa le whaasoa le fiafi i le mafutanga matua ma whanau o le whaperitania o le relationship po le sootanga o matua ma whanau leanga o le ata lea na mamanuina i le atua le amatanga e o mai lava le taimini i le ise mea na toi suia a tatou wawa ai fo i le tusia le apostolo na avi o le ekalesia i Kolosi na apua ia toi fo i tangata o le atua le ekalesia ma ia tusia toi le ekalesia Kolose o outou le whanau i outou whaalongo i outou matua i mea umalava a wao le mea le malia i le li. Obey your parents in all things, for this is the will of God. E leo se fina ngalo lo tamama lo tina, e leo le loto lo tamama lo tina, a o le fina ngalo tu tasi o le tu, a whailai te le a vai lo tamama lo tina, wa ile fa alongo i le tua, wa ile usita i le tua. Vi ia le o le me malia i le tua, ke longa le uku malia ngainga, watalia i le tua. Ameni. Toi fo ia leo tātou i lumo le upo le poto na amata mai e li tātou polo kalame le fia. Lo watali ia e tausi polo inga lo tama, au a fo ia tea, tu la fo ina le upo e ao au atu a lo tina. Ia e fusia i le au noa i lo loto, ia e asoa i lo ua. Tai nai oi, e leo nai oi, e manui ai oi, a wao le polo a inga lea, ma le upo e ao au atu, o le malama lea, o ao a inga fo i umalava wa ao atu ai lo tina i ate oi, o le ala le nao le ola mo oi. Esel faingo fie, very, very simple. Listen to your parents. Listen to your parents' instructions. Listen to your parents' teachings. Lea ngai whaavai mai lea o onga luta mama lutina. Ile upua le tua. Ile o seisi lava mea. And let me say this to you, youth. Le tama ma le teine tala vofa. Le te whaafonga mai. O luta mama lutina. Those are your very first pastors in your life. Amen. O lo tamama lo tina o ulua I whaife au ia. Na o a oina o I le upua le atua. Do your part. Same as us. Do our part as parents. E le tu ua lea. Le polo a inga e le tu ua lea o a o atua tina. Ina ia o a o tau e tusa ma le fina ngalo le to wa o no tau matutua e le to te ai sei o tau paia e wha wau I lea tupulanga ma lea tupulanga o pale fo yo to ina o la tua fa nau la to fa nau ia o le fa mata ngo fie ina o le fa nau o la to tama fo ia amen vi ia leli a faila e plei le pato le atali ma le afufine e faile vaenga le tamama le tina oka se ma nai o le so tanga le I le vau matua ma whanau e ona whata oto mai ei e le atua I le amatanga le mamanuina mainga e le atua le ato le ainga e iei le file mua o le atua e iei manuia o le atua e iai le anganga o le tua e whaamalosia e le tua so tanga o whanau ma matua. Mi ia le li. Mi ia le tua. Ia tātou tau mwhai whanau ina ia tātou no nofo le lei mo tātou matua. Langa nei vai tau. Ngonga se fulu lima, fulu ono, fulu fitu wa mana o le tamai tite alu e so ele me nofo. I wale toi fia nofo le tamama le tina. Ai o te tau watu ia te oe a ta lii a whawhine. Au e te wawelu ese malo ta mamalo tina. Nianga o nei fo I vai tau man nei vai taimi o tātou iei. Wa a mata ona wha masino e whanau lea. Lo latou so tanga mo latou matua, le latou mafutanga mo latou matua.
O lātou whesilingia le taʻitaʻiga le tamaitono o le aiga. O lātou whesilingia lea le sasa ma le a'o atu atinā i tono o le aiga. A lea la avatu le mea lea mo oe tama ma le taine talavou pea whai o e whaafonga mai. Wa e fialu ese ma lou tamā ma lou tinā. Wa e whaamasino i au mātua. Wa e manatu wa e poto atu i lou tamā ma lou tinā. So e lalau tusi le mātai o lom tau poe fitu. Mātai o lom tau poe fitu. O lea le a tau alunga atua ili tātou polo kalame nei vaenga o le fiafi. Ia, o na tātou malo loa i fwoi lea. Mai le tala le fionga le atua. Aua tau te whaamasino atu. Ina nei whaamasino ina o tau. Awa o le whaamasinonga tau te whaamasino atu ai. E whaamasino ina ai o tau. O le fua fwoi tau te fua ina atu ai. E te fua ina mai ai ate o tau. Mi ia le ali. Mi ia le tua. Ia le leile lua so tanga malu tamā malu tina. Whanau. Awane e tu ua le lua so le tau tanga mau mātua. Mi ia le ali. Awe te fia vavelu ese malu tamā malu tina. O lo o i lo tamā malu tina le manuia oi. Al melo wa iai. A whea tu tamā malu tina i le mea tatau o na whai. Ia o whai loa hoi le. Singa poto nga wa iai o tama maltaine. Ia le li. Wa whaamasino. Ia le atua. Wa amata na lato tusi le lima. Wa sopo tapu laa le. Le eise whaalo alo. Le eise mata. Ia le li. Wa ngalo lea. Le polo a inga le tamau. Wa ngalo lea o watu al tina. Ai ngalo ia te oe pia whaasolo lau whai tau i lalo le. Whai upo e toluanga i lalo tātou tusi lango watu al mātai o e fitu. Mai leo tala tusi pa ia seale mea te wa aia tuai le. Fasila au le mata o lo uso. Ai te le iloa e oe lea le utu poto i lo lava mata. Whanau awani i e whaamasino i lo tamama lo tina. Mi ia le atua. Mi ia le ali. O le fesosoani le nā mo tātou le fiafi. Ina ne i tātou sopo tapu laa. Lea lawai ma mawhala tala noa i tala mou. Whanau. Awa ne e tusi le lima ma e whaamasino i lo tamama lo tina. O i la ua o suiva ai o le tua. I lo o langa. Tele o le nevai taua. Tele ia whaalawelawe ma me tutupu mai ono lea. O malosi le ia tatau o le whanau. O malosi le tūlafonu. Aua ne ingalo ia te oi. I ia leli. Aua e te whaamasino atu. Ina ne i whaamasino ina mai oi. Tātou wawa aila i le ata le ua umona ma manu i le atua mo le ainga. Le whata oto mai ai le atua le ainga i le amatanga. Ese ma le tāua. E ese ma le malutia le leio ainga pe asavalia le leilea. Le mea ua umona ma manu i le atua le ainga. Na whata oto mai e le tua le whaavai o le ainga. Tātou wawa ai le tusia le e peru lom tau pasuma le lua o lo tala noa mai ali tusi tala e peru. I o tau whaai tete i ate o tau. Ne iai se tasi o tau e le mau atu le alofa tu noa le tua. Ina ne iai se a o ona e tupu wae e whaasoe sā i ate o tau. Ma leanga ai nisi e to tele. Ai wa aila ia le mele tupu le taimi le. Whanau, o le taimi ai te atuia i louta mama loutina, o le taimi ai te whaamasino i le taita inga louta mama loutina, o le taimi ai te alu ese i ma louta mama loutina. O whai lava le mea lewa e iloa. O na tupu wa e leo lea. O le a o ona e whaasoe sā i a te uto. Pe a whai tau te le whaai tete. Pe a whai ni te ua le maua e o tau le alofa tū noa le tua. I ia leli. Awane i e nofo i lungo se mea ua le eise wha moe moe. Ai ti ngā tala noa i louta mama loutina. Ai wha alongo atu o mai le fia wha soa i louta mama loutina.
Le an tātou savalia mai le vaenga o le tātou pokalam. Ia le lei le so tanga o whanau ma mātua. Mi ia le li. Alfe au le au mai le atua. Ia o tau whai tete o tau ia te o tau. Ne iai se tasia e le mau atu le alofa tu no le tua. Ne iai se au ona e tupu wa e wha soi sa ia te o tau. Me sausa tani e wha pung sa i lau wa ai. Sauti a polo e pupuni ai lau wha longo wha le anganga. Ma le angai nisi e to teli. Mi ia le li. Mi ia le atua. Aua. Aua ni e alu ese maluta maa malutina. Aua e te tu ua le polo a inga aluta maa. Aua e te tu ua le o atu ma le sasa alutina ia te oi. Whafonga i le lua koronito e suma tasi alu whai upu e. Lua koronito e suma tolu alu whai upu e suma tasi. O lo tala noa mai e le upu a le tua ia te i tātou. Upu ia le apostolo, le angole kalesi le koronito. E le stama i kalesia fe meila i o le apostolo koronito. O le toi upu le nei, e mua fai mai, ia o tau manuia. Ia wha ato o toa ina o tau. Ia wha mawhana ina o tau. Ia loto ngā tasi o tau. Ia o tau fifi le mu, o na iate o tau leo le atua. E ona le alofa tu noa ma le manuia o malama. Amen. Mi ia le li. E wa aile i eitala voa e wha tete ma e awa i lau tamama lau tina. E le ngata e tulu i e le tuolo wola i lungo neifo ngai le. Manuia. E koe restoa e le tua mea uma. Seo mea uma ngai mana o i lau loto a e awa i lau tamama lau tina i le li. Mai wha longo i lau tamama lau tina i le tua. E wha ato toa ina i le tua mo o e le mea lana. E manuia oi, e manuia o la sanga, e manuia mea uma o lo langa. A o le te meo o mai wha no noanga whai mai, e wha mawhana whanaina ai oi. E loto ngā tasi ai o tau ma uso ma uto whawhine ma umatua. E no nofo fifi le mu ai o tau. O nei ate o tau leo le atua e ona le alofa tu noa ma le manuia lava. Amen. Tātou polkalame e toi whausia a inga. O le whesoa soani atu le nā mo oe. Toi whangu atu mo oe sa mole atu no pele. E le ngata o le matawha ioi ar whanau. A o le tiute ma le matawha ioi o mātua. Ina ia le lei le sootanga o mātua ma whanau. O na tātou maua lea. O le ata wa umona ma manuina e le atua mole a inga. E iai nisi o tusi sa tapena ina mo le tātou pokalame mai le roma suma lua no whai pa suma lwanu. A whai e ma whai a ia te outou. I outou nofo le lei matangata lava. Vi ia le li. Vi ia le atua. Pei o na wha maloso le apostolo le kalesia koronito. I outou fifi le mo. I outou loto ngā tasi. I le Roman la e sfulma le whalon fai upu e sfulma le iwa. Me le tala al tuspa ia. I au tau tau sisi. I mea e tupu ai file mu. Ma mea e faa mawhana whana i ai au tau. I a nau ea. Tau si file mu. Strive to take peace. Amen. I au tau sisi me tupu ai file mu. Ma mea e whiwha mawhana i ai outou. Tala vau, o le toi e wha manatu atu leo lau polkalame, toi whausia a inga le nea fiafi, ia e awa i lau ta mama lau tina. Tau sisi me tupo i file mu, wha longo i le polo a inga lau ta ma e talia le ao a atu a lau tina i atu oi. So ai lo ua, fusi ai lo loto, tai nai oi, e leo nai oi, e manui ai oi mea uma. Ia o le taualunga nao tātou pokalame nei vaenga o le afiafi, sa molo watu no pele, wha manuia te le maile atua. Au ne ngalo, o le ata lea, o le ainga, o uma o na mamanuina e le atua. Ma whata oto e le atua lona wha vai ma le amatanga, ina ia le leile so tanga whanau ma mātua. O le pale o toe ina,
o whanau a latou whanau ia. O le whaamatango ina o le whanau o latou tamā ia. Whaamauina mo tātou pe ona e whaitauina salamo salau lua suma malwhitu. A wao le whanau o le tofi lea mai a Iova. O e wa whanau mai o le taui lea mai a te ia. E pei o uwhana whana i le lima o le toa. E whaapea lava tali i o tau le leia. A o le whaamanuianga o lo ta oto mai ai. Mole ai. Amu ia le tangata o patumu ai lana utu. E le mamai lato. Pe a lato tau tala i le whaitotoa mai e ita mai. Mi ia le li. O whaamanuianga o whanau mai le atua. Mea umalawa o tato maua o le tau i lea mai a te ia. Mi ia le li. Ia tato tausi le upu alo ta mamalu tina atara vau. Awali ngalo ia te oe le ta iala wa umona whata oto e lo ta mamalu tina mo oe. E le ngata e manui ai oe, e maluti ai oe, e saunga le mu ai oe. Ma maua ai le toa, mafutanga vavala lata. Mi ia le li, mafau le o langa mai le, ma ainga wha le mātua langa ele teime te tū lai mai e whai oe mtama, whai oe matina, whai ai lau whanau, whai whanau a lau whanau. Toi fo ia le ilunga le tātou mang, o le pale o toi ina o le whanau a la tau whanau. O le whaamatango fia ina o le whanau, o la tau tamā fo ia. Amene, mi ia le li. Sa molo watu no pele, o le tātou por kalame nā toi whausia a inga. Awane ia, awane i tu una, le sasa ina. Tātou walo me whanau, a o o le tama e tusa monara. A o ina toi ina lava o ia, e le toi tea e se ai. Amene, mi ia le atua, peia upo le atua na ave i tangata o mose whai atu le nu. Ia iai fo i lo loto upu nei o te whai atua ia te oi le asole nei. Ia e matua o a o so o ai lau whanau. Ma ia e tau tala tala ai, pia e nofo i lo fale, pia e savali le ala, pia e ta oto, pia e tulai fo i. Ia e matua o a o so o ai lau whanau. Amen. I ia le atua. Aua le tu una. Na le sasa. I ia le li. A whai tātou te alolofa ia tātou whanau. Ia o tātou sa ili lea o inga mo i lātou. Aua le tu una le sasa. Awa o lewa tu una le sasa. Wa ino o ia i lona tali. Whamanuia mai le atua le nea fiafi sa mo le atu no pele. O le tātou por kalame le nā, toi whausia a inga lewa inga o le fiafi. Ia, moli atu mo oi. I le nei fo i vaiaso, moli atu le nganga whakatai te, le lava i le pulenga le tātou RCTV. Ia, e mai se fo i lona ofisa mamalu. Ia, o se tau mawhai atu nā mo le tātou por kalame whaauau, o le nei fo i vaiaso. Whaamanuia tele le atua le whenga iai ma. Sauninga foi o le malo le tua i so se fata whaitaulanga ia maso o se waipa no le nei ke lope o lo tātou no nofo mau mawai ia whaamanuia tele le tua whaamanuia foi le tua i le sunga le whata maa sunga le whawhengainga ia Mikaele Paulo Mikaele malwhatua ia mo le la ua nofo tatalu ia mai se foi o nei whainga paanga o le tala le lei ia whaawau pea. Ia leanga leo le tua soifua ma ia manuia tamā le mātou sauni e malo lo matu ua le nei no fuanga o le mātou tatalo le li i lewa le lea atu la upu o le mātou tatalo le li e le foifua la upu se ia whaatau uina le atua le wha moe na e awina mai ai o mai ale ngā luenga le ato atoa le tangata mātou whaalango atu i te oe a nganga pa ia i lo mana whaiwawenga ngā lua ane, ngā lua ifo pa i atu, pa i ane lau upu le tua i se loto se a nganga, whaamalo sia ai mātou le li i le mātou wholaunga whaale whaatua tua whaatai lau whaalutanga ua tapina ina mo i mātou manuia ai tamā o le mātou tatalo lea li i e whaamanuia i se o mātou atunu pele o Samoa ona o Yesu wala tuaila mātou tatalo. Amene.
ma ameni. Ia, soifua mai amanuia.